Iya, ke sana. Iya. Iya, polisi. Iya, semua. Andi seng bisa biking apa-apa. Pak Andi dolo boleh. Iya. Sekarang main. Dia dolo boleh, dia bagus. Hah? Sekarang bermain. Sapa? Dia main di mana? Boleh jang, katong harus tenaga kuat, iyo. Boleh yang kuning itu boleh, lagi. Iyo. Ini boleh. Ini paling lambat. Ini katong, ini sih baru mulai ini tuh hati yang. Itu bermain, pakai lima bola. Pokoknya bola lecet kita. Lima. Itu saya dapat set. Saya pokoknya bola sudah ini ganti. Itu mau batas apa bola sih ada. Bayangkan itu pakai lima bola. Kalau rubber set itu hampir sama. Kamu suka, oh, berarti kita sabantar itu. Iya lah. Itu Pak enak kalau ini ya. Zaman biasa ini. Mohon perhatian untuk meja panitia Alfa AK dari PB Pamili berhadapan dengan Iwan Manjek dari PB Keren. Ayo, Hante. Di lapangan 1 menempati lokasi. Panggilan kedua, WWA dari PB berhadapan dengan Anur Gigi dari PB Nelo, segera ke meja panitia. Terima kasih. Sapa? Iyo. Weh, Iwan ada telpon, dia kira kata kita baru datang. Terus datang sih. Tanggal 2 Alfa berhadapan dengan Iwan Manjes, Madinah Madura. Tahan saja. Lari itu. Sana kapan? Di sana ka di sini? Satu.